Shalom, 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 amahoro y'Imana akomeze kuganza imitima yanyu niko namana yivuze imisi yose. Nta wundi ni Jaja my check sound. Muranzi guys mu biganiro bitandukanye. So ni kuri Bahotvinternational rero ndabizi ko ushobora kuba ari bwa mbere kuri kino kiganiro ko subscribe guys, ko subscribe kugira ngo uzone ibiganiro bitandukanye dushikiza kuri muri buno bwami bwa Bahotvinternational. So tubise umushitse dasanzwe that sounds guys. Mumwiseze kwitwa mutumiye araza aje kutubwira intahe yiwe yatwubatse yahezagiye benshi aho tuko twagera tubona message atandukanye batubwira ati mu bya muntu yaraduhezagiye ati turakeneye none hazoze kutubwira bya vyiciro yatubwira yacishije kuyange ntiyatubwira umunsi rero twamaze kugira ngo atubwire ibyicaro ngo biri ko biratuma abantu hadashika mu vyabo ivyo vyicaro nibiki guys katumuye kaze turamutse cyamukije mukozi w'Imana ndabaramukije cyane mwese mwizina ry'umwami wacu Yesu. Amen anyegera. Yego cyane. Umeze neza. Asha turashima Imana ntitwidodomba. Imisi nyinshi vrema. Watagase? Gutagata ndabikora ku bintu bibiri. Madame arangaburira neza. Yego. Ico ni shambe. Kabiri Yesu nawe acasimika. N'urukundo rurahari. Yewe gayi. Ngaho Cameraman aratwenza rawere cameraman irongora mwizina rya Yesu nawe utagati nuko kwata kuzi abakurabye ubwa mbere je badukurikanye ubwa mbere witwa bandi bo nitwa Saidi Nzohabonayo senga muri Methodiste Libre paroisse ya Kamenge aho beshi bita kwa Ananiya hanyuma hejuru y'ivyo ndakunda gutanga ibiganiro kwijwi riremesha radio kiganire neza y'Imana kiganiro umubano mu rugo mfise ikibazo n'amasengesho ya burindwi no guteramana n'Imana ku munsi wa kane mu ijoro aho hose no kuri Voix d'Espoir yego atutanga ibiganiro tuvuga ubukuru bw'Imana kweli gutanga ibiganiro vyinshi nk'ivyo vyose ni wewe babonye bishobora oya harakantu nzo kubati ni neema ya Mungu tu n'ubuntu guys ugira mugeze ngo ni neema ya Mungu tu baho ni neema kubona ushimwe ni neema ya Mungu yego nuko mukozi w'Imana uyumva gute kongera kuba kandi hano mu bwayi bwa Bahotvinternational ndaryohewe cyane kuba hano bibonekana ko mwarankunze haje umuntu agutumiye rimwe ntahasura kugutumira ntaba yaragukunze ariko utumiye bugira kuri gatatu cumi hano byo kuri barankunze rero numva ngiye kubera mwarankunze nanje ndakunda televiziyo yanyu ndakunda abanyagihugu ndakunda abantu b'Imana Imana yewe bicubahira urakoze cyane uraberewe by the way urakoze frère urakoze cyane nuko ubona Saidi mukozi w'Imana irafuwa pasi watubwiye twari twagutumiye aho bari kwatubwira mu kiganiro intahe yanje aho watubwiye intahe ikomeye bararira kugezaho n'ubu bakitwandikiye ati ujya mukozi w'Imana yadukoze ku mutima hari ibintu wavuze dusa n'abagiye barangiza ikiganiro uravuga ibintu bijanye n'ivyicaro sivyo atubwiye ibintu bijanye n'ivyicaro ndumva ndakozwe ko yaho hariho nabatwandikiye inbox atubwira ngo bijya vyicaro ko atabivuze ndababwiye ati uri bikako twavuze yuko tuzongera tumutumire azadusigurira ibije n'ivyicaro abantu barimo mbega uvuze vyicaro uvuze iki nka hantu twicaye n'iki cicaro urakoze cyane mu kirundi sindaronka ijambo neza kuno ushobora kubivuga ariko mu giswahili bavuga ngo kikao canke vikao vya kiharibifu bivuga ngo ivyicaro vyo konona canke vyo kononera abantu canke bavuga ngo inama zo kononera abantu none ahantu ko twihicaye twamenya gute ko honono urakoze cyane ahantu turi dushaka kuhicara turi mu nama yo konona canke inama yo gukiza rero kubera tuba turi mu nama bashobora ngo habaye icicaro aho hantu rero hari ahantu habera ayo manama hariho hose habera ayo manama na hariho ibibanza bitegekanijwe biberamwo inama kandi izi nama suvuga ngo ziba ku muntu no kuri Yesu Kristo inama zarabaye rero mu mibereho y'umuntu hari inama zibiri ziba inama ya mbere ni inama yo kumuduza canke inama yo kumumanura reka twifatikije ijambo ry'Imana kuko umuvuga butumwa burya ikihe cyose ni ijambo ariko kandi kadusenge yego kuko ndumva ibintu ugira uvuge birakomeye n'ukuri kw'Imana birakomeye cyane reka dusenge urakoze senga Mwami wacu Yesu Kristo vyagiye mugame bwo mwijuru turagushimiye ineza yawe n'ubuntu bwawe tugiye gutangaza ubukuru bwawe no kuvuga ibanga ry'umugwanizi na cyane cyane aho ubwoko bwawe bwabohewe turasavye imbaraga za mpwemuyera zibane natwe Yesu ngwino bane natwe ngwino wigisha ubwoko bwawe ariko baratwumara bazotubona maze Mwami Imana bagirirwe neza n'ijuru
urakoze cyo kibicawe ibihe byose mu izina rya Kristo Yesu amen urakoze nkuko cyane navuze rero ndahisomera soma ndahisomera muri Luka yego 22 ku murongo wa mbere ku murongo wa gatandatu urakoze ndeza ijambo ravuga ngo Yuda agura Yesu iminsi mikuru y'imitsima itambiwe yitwa Pasika yagira ishiki abaherezi bakuru n'abanyabwenge b'ivyanditswe barondera uburyo bwo kumwica kuko batinya abantu Satani yinjira muri Yuda ari we Isikariota yari mu gitigiri c'abamwe 12 aragenda ajana inama n'abaherezi bakuru n'abakuru b'abashibamyi b'urusengero y'uburyo bwo kumubaronkera baranezerwa basezerana kumuha amahera y'ifeza nawe aremera arondera uburyo bwo kumubaronkera ishengero ritariho amen urakoze cyane mu bisanzwe aha ijambo ry'Imana litweretse ukugene Satani yinjiye muri umwe muri 12 Yuda uyu Yuda yari muri bamwe 12 bagendana na Yesu bazi inzira zose nuko ngo Yuda yari umuntu donye tkuvuga ngo umukesiere comptable niwe rajejwe umufuko w'amafaranga niwe rajejwe ingene kuza kumenya mbega baza gusuma ibiki bigenda gute byose yari Yuda trésorier urakoze yego nubu yuko rero Yuda niwe razi ahantu hose Yesu aca yarazi ati Yesu isahizi nize bari ku musozi Yesu isahizi nize abari mu biyaya Yesu naho umwanya kuruya bameze gutya rero aba bantu bitwa baherezi bakuru n'abakuru b'ishengero n'abakuru b'amasinagogi bari baragije ngo barondere Yesu kuntu bomufata barabura bivanye nuko batinya ishengero ko ryo bari batera amabuye kuko kumuranga ari kumwe n'abantu benshi rero bashobora kugira ngo barondere uyu mugabo yitwa Yuda abagire inama canke abafashe ukugene yoshobora kumuronka nyene bo muronka bivuga ngo kugira rero Yuda n'aba bantu babashibamye n'abaki bose bagira inama baragiye ahantu baricara usomye mu ndonda Bibiliya hari ahantu mu itongo barimwo itongo ry'ibiti niryo bagiriye mu inama kandi iyo nama yabaye mu ijoro ntiyabaye ku murango inama yo gufata Yesu ntiyabaye ku murango yabaye ijoro kandi ahantu mu biti mu ishamba ni inama yabereye rero hamwe n'iri jambo kugira ngo umuntu afatwe icambere hariho umuntu ategezwa kubazi inzira z'uyu muntu agomba gufata bivugwa ngo ncagaguye hariho ahantu 8 habera ayo manama yo kononera umuntu ayo niyo dukeneye kumenya rero simvuge byinshi nico twakuza ariko ngomba mvuga ibi bintu 8 nabi nibi bintu 8 cemvuga nibiranga donke mvuge ngo icino bwa mu gifaransa les preuves zigaragaza uyo muntu yafatiwe muri ivyo bibanza Yesu gufatwa yafatiwe ahantu mu gashamba agiye gusenga niho yafatiwe rero bivugwa ngo ibi bintu 8 ngomba mvuge wewe uri uraturaba cyangwa uri twumviriza ugerageze gukanura no gukurugutura ugutwi urabe nawe hari ibintu by'uko byabereye ukuvuga ngo inama ya mbere irabera ahantu munsi y'ibiti si biti ibyari byo byose oya hariho ibiti bita imivugangoma abantu babaruguru bacibayumva hariho ibiti bita ibitoboro hariho ibiti bita igiti kiba gifise amahwa mugabo bacita mu kindi ngo igihahe sinze ko bose bashobora kugitahura ariko igihahe muri Plaine d'Olimbo aha cyane za Kabezi hirya no hino mu biyaya vy'imbo ivyo biti bita ibihahe birahari ico giti biti gihahe nta gikoko na kimwe kiriho ku isi kicinjiramwo ukigende kubayo kuko gifise amahwa inyuma n'imbere bivugwa ngo kimeze nk'igiti bita umushita igiti bita umushita ni igiti cyakozwemwo n'ijya sandugu y'isezerano ya Mose nikindi ciye ivyo bibayo ivyo biti nobwa igiti bita umuvugangoma ino kirahari ivyo biti bita ibitoboro birahari ari byo biti imivumuvumu ivyo biti bita ibihahe birahari ico giti bita umushita sindinze neza ko ngaha mu Burundi kihari mugabo za Kongo kirahari bibona ngo aho hantu niho habera ivyicaro mu biti
navuze ko atari ibiti byose ariko ahanini nivyo biti bimaze kugira amatohoza n'igiti bita umunyari kijya bakunda gushinga hagati mu itongo aho hantu harabera inama ahagira kabiri habera inama ni mu matwarete tukiraho inama zibiki erega uvuze inama twumviba habera inama zibiki mu bisanzwe bidufitiye twebwe iyihe ngaruka voilà mu bisanzwe twege mu mibereho ya twege abantu sabantu bose banezerererwa imibereho yacu sabantu banezerererwa imibereho y'umuryango sabantu banezererwa imibereho y'ishengero eglise sabantu banezererwa imibereho y'igihugu sabantu banezererwa imibereho ku giti cy'umuntu rero muri byo byose ndondaguye hari habo twita abarozi abo rero barozi rero nibo bategura inama yo kononera uyu muntu Yesu avuse abanyabwenge b'inyenyeri baje kumushengerera bamuzaniye ibintu bijya abanyabwenge bazanye ugiye kugira analyse ukiga bajya abanyabwenge b'ivyanditswe bajya abanyabwenge b'inyenyeri mu yandi mu bundi bwo novuga ngo mu yindi siguro bajya n'abarozi ku rwego rwo hejuru bashoboye gutahura iciyo nyenyeri yavuze baragendereza baramya ati iyi nyenyeri mu bihe byarenganye yasiguye iki rero tugende kuraba ico yavuze tukimenye mu yandi majambo hari abarozi bwo hasi n'abarozi bwo hejuru novuga ngo abasava abarano bategura rero amanama yo konona bo rero muri bya biti niho habera ayo manama y'abo bantu abarozi kandi abarozi navuze ko hariho abari kugo hejuru hariho batoya hariho n'abari kugo hagati na hagati ngo rurengeye gatoya n'abandi ari kugo hejuru cyane rero mu gihe hasi byananiranye hagati bikananirana hejuru bikananirana bashaka ko abarozi bo kugo hejuru bamwe bagendereza ibihe abo babaho rero navuze ngo mu izo nama bategura zibera mu biti barazana ifoto y'umuntu bakavuga ngo ifoto y'uyu muntu yananiranye mu karere yananiranye mu ntara yananiranye kwibarabara rya 11 15 rya mbere gutyo bakazana ifoto y'uwo muntu ndaza kuvuga ingene bagenda barabikora ahantu hagira kabiri habera ayo manama ni mu matwarete abarozi barakorana bagakoranira mu toilette cyane mu matwarete ya ruguru mu misozi aje matwarete abera mu ari nyuma y'ugo aje matwarete barateguramwo inama ahagira gatatu habera amanama ni mu mahwane y'amayira uzobona inzira imwe iduga indi manuka imeze nk'umusaraba hajya ahantu ku bantu bava ruguru uzosanga barahameneye udukono ugasanga havomereye imiti ugasanga ahantu bahataye amahera ugasanga ahantu bahaboheye utuntu tw'udufundo ijya ni inama yabaye y'umuntu kwizina ry'umuntu ni inama yahabereye bakavuga ngo duhamagaye izina ry'uyu muntu ryononekarira aha hantu ahagira kane habera inama ni mu mahwane y'amabarabara mu marompwe y'ibarabara hajya harabera inama muri rompwe ahagira gatanu habera inama n'ahantu mu isumo ry'amazi hariho amazi akoroka kwibuye ukabona ni shite hajya ahantu harabera inama ahagira gatandatu inama zibera n'ahantu kumva mu aho twita mu kirundi ku kaburi kuri cimetière aho hantu harabera inama ahindwi habera inama ni aha hantu novuga ngo donye hari ahantu usanga hari amazi adatemba aho tuvuga ngo ku mashuha mu mashuha hari amazi y'ikidengeri mu myaba aho hantu harabera amanama none rero manama bayeho bigenda gute mvugero kimwe ikiranga umuntu yagiye araba muri byo byicaro voilà cyane duhereye ku kintu cyo kubiti ibiti cyane nakunda kugiramwe amanama bivana n'umuryango bagomba kononera nubo yuko mu manama abera ku biti aho nagize amatohoza cyane ni iki giti bita igitoboro igiti bita igitoboro mu mwaka kirihungura amababi yose akakiva kigasigara ari nkokore kandi cyo giti cy'igitoboro munsi yaco hari igihe usanga caratobotse amazi aguma asendera amanuka cyangwa gasanga ndani mu giti nyene amazi yarateze rero baravuga ngo uyu mukobwa canke uyu mugore canke uyu mugabo canke runo rugo ko ruteye imbere rumeze neza iki giti ni camara kwihungurura amababi uyu muryango bazoce bacanamwo uyu muryango iyi botike y'umuntu camara guhunguruka ibotike izoca ihomba
igiti camara guhunguruka uyu mugore aduca atekera ibintu vyiwe agenda iwabo uyu muryango camara guhunguruka muri baduca bamwe umusazi ico gihe rero baba bivana n'ijambo baturiye munsi y'ico giti munsi y'ico cyaba ngo ko uyu muntu yatunaniye mu butunzi ko yatunaniye mu bibereho yiwe ko yatunaniye kugira ngo iri shengero ntiryononekare reka ishengero barariroga nijyamara guhunguruka abari muri iryo shengero bose bace bacanamwe bakubitana imidahari imimamiyo amafurusheti byose bize muri shengero muri uwo mwanya bacanyemwo hagasigara umwungere wenyene iyo ni inama icanga nabungire nabo bakagwa nabo nyine ukabona barabobanye kwera ico giti cahungurutse tinicamara gutoha rero bazoca bongera begerane niho usanga rero kenshi inkuru rw'umugabo n'umugore ubona ku mwaka umugore yama yagiye iwabo hatagiye umugabo hatagiye umugore ukabona umugabo arateka ibintu vyiwe burya n'abagabo barahukana akavuga ati jewe ndatekeye ndigiriye agatekera ibintu akagenda umugabo inzu akayita ni cicaro cabereye hehe munsi y'igiti biti gitoboro nukuvuga yuko rero hari ikindi kigaragaza inama yabereye mu mahwane y'amayira baravuga ngo nkuko iyi nzira igenda ntihere n'uyu muntu nawe ivyiwe bize bigende bidahera nubu uwo muntu uzobona abantu bavyuka mu gitondo bakambara neza bagafata n'amadokima cyane ku bantu baba barize abo twita basava hari abantu biga ukabona afise ubwenge bwinshi ukabona umuntu azunguruka iminsi yose igisagara ca Bujumbura ibisagara amayira agenda abaza muhira abaza mu mihana ngo mwabyutse amahoro mwe mumeze neza ivyo egare ko ari ikintu cabereye mu mahwane y'ibarabara y'inzira rero uyo muntu cyangwa se ukabona umugabo azinduka agenda iminsi yose aho oya ugeze agenda mu gitondo ni cyo bita inama iba yabereye mu mahwane y'amabarabara muri rompwe hariho umuntu azinduka mu gitondo azunguruka gusa ukabona yambaye akagaruka muhira atanishashe atahanye kandi amahera akayaronka muga amafaranga amaze kuyaronka abo bahura bose aguma bahereza amahera atagaguza uwahaye 10 uwahaye 2 uwahaye 5 mugagera kwibuka ko mu muryango afise umuryango ageze muhira uyo ni inama yabereye hehe mu mahwane y'ibarabara inama zizokoreza kubagiriwe inama muri mu hajya bavuga ngo ni muri shite amaze akoroka uzobona umuntu ari ku rugezo go hejuru yaratunze cyane ukabona umuntu ararima kimbura ukabona umuntu aratunze ibintu ibyorogwa inkoko imbata ingurube inka muko zona mu mwanya kujya kwa Yobu kuzona mu mwanya kumanya byose bigize gute birakorose kandi uyo muntu rero n'umugore ntamubwira ko ivyabaye bibera mu ibanga indani uyo muntu ucumya ko hari ikintu cabereye hehe muri shite y'amazi uwabereye inama yiwe yabereye muri bijya ajya amazi bita amashuha canke ajya amazi adatemba uzosanga tukiraho mukozi Imana eka kwiruka ese ko kunyaruka kandi abantu tuko turafashwa aho hantu ayo mazi imashiti amwe ava hejuru cyakunda ku haraho tuyazi hano wacu handi ya muntu uze ya mugasumo kamwaro uravuze ukuntu ngo nk'umuntu ashobora ko ari hejuru cyane mu bintu runaka iki mugabo mu wundi mwanya ukabona urabaye mbeka no kwakoze Imana ivyo birashoboka nivyo bibareye navuze ko ibindi niko ndavuga si kuba navuze ku gihugu mvuga ku izina ry'umuntu mvuga ku mashengero washaka gusanga nk'umuririmbyi akarorero avumye cyane yemegwa cyane kuzona mu mwanya ivyiwe byose uyicisha kwa cabereye hehe mu masumo y'amazi hari yahejwe ati iri zina ryanaka nkuko yamazi akoroka niko nawe nivyo bigiye gukoroka kuzona uwo muntu n'indirimbo yahora ririmba no kuri rezo sosiyo zirafutwa ntasura no kumenyekana kandi baratwa n'izina bahamagara izina bakavuga bazana ifoto ndavuga byoza byinshi uko babikora barabura nukuvuga yuko bahamagaye iryo zina iyo nama iri kwira babazana izina ry'umuntu n'ifoto y'uwo muntu bagashira ngaho bakamwabura inzara bakamwabura umukoyo wiwe bakamwabura imishasi y'ubwoko bwose bakamutwara aho yahonyoye bakamutwara inzara zo ku maguru zo ku maboko donc nukuvuga yuko kujya yagiye gutwara amakuru ubufise umuntu batuma aza kurondera amakuru mu by'iwawe kuko birivuga ngo umwasi w'umuntu niwe ubwiwe nabo mu nzo yiwe simvuze yuko abantu mubana bose ari abansi ariko nagenda kubwire umurozi wa mbere n'umuntu afise inzigo uko nabanye n'umuntu afise inzigo ro mubana muhira tiratasho uyo muntu niwe canzo cyo kuroga ubugingo bwawe gatatu
umuntu bakoreye iki cicaro co mu mahwa muri amazi rasuye muri ayo mazi adatemba Yego. uyo muntu uzobona umuntu aronka amahera yayashira mu mufuko wamubaza bukati mbe y'amafaranga ari hehe wati amafaranga sinzi cayatwaye uyu muntu usanga amafaranga agenda yoyoma ukabona ibotiki iruzuye mugabo akaguma arangura ashiramwe ibintu mugabo yagenda guharura agasanga uko umunsi ugenda uhera bigenda asigara namwe gusinzembe agasigara namwe zimwe za topaze tatra atuzisika zibereye mu botiki ibintu pi byaraheze nukuvuga nabo nyine bahamagara izina ryiwe aho hantu bari muri ayo mazi adasoma bati nkuko aya mazi agenda kayombekere niko n'izina rya naka niko n'urushengero rwa naka niko n'ubutware bwa naka niko n'uburongozi bwa naka buzogenda kayombekere akazobona yari de quartier yari deje yari naka kuzona mu mwanya arakuwe muri ivyo bintu atazingene byagenze kikao kimefanyikia kwa maji matulivu bakayiga bukebuke kazorindiba bamwabuye batwaye ivyabu batwaye imishatsi batwaye umukoyo batwaye zanzara batwaye byose amasilipe zigampuzu zindani amakotex abakobwa bakoresha ndeza kubishikako ibyo byose baratwara bakabura bagatwara injya mwari ajya magufa yose mwagiye murata baraza bagatora bagatwara ari ushobora gusanga umuntu agenda gusuma mu isoko yakunda gusuma inkoko ntasubira kugura inkoko yakunda kugura amasamaki ntasubira kugura amasamaki ico cicaro kibera heherero kibera mu kaburi rero hari ukuntu batwara izina ry'uwo muntu bakavuga ngo nkuko iyimva inuka ibiri muri nomva binuka n'uyu muntu narengana bazovumve kwa nuka ugasanga abantu bose bagukunda mbwa barengana bati ubu jewe mayicike vraiment sinkimwiyumvira sinkimushaka aranukira aranshisha n'umugore mu nzu mwahora muryamana mugafumbatirana kugati uranukira n'umugabo yahora gufumbatira bati uranukira ico gihe usanga n'abakobwa beza binzobe bakaranga bamataye bahereye iwabo kubera iki babuwe muri ubwo buryo babatwara mu mva babikaye amashusho yabo nkuko iyimvinuka nawe azanuke nkuko iyimva ata muntu numwe yigira yiyumvira ikiri ndani nawe ntagire n'umuntu azosubira kumwiyumvirako n'amajambo batura jambo rivuga ngo urupfu n'ubugingo biri mu bubasha bw'ururimi kandi abarukunda bose bazogira ibyo gwamuje bivuga ngo twebwe abakristo twebwe abakizwa ntituza akamaro k'ururimi ntidusoma ijambo ry'Imana ngo rutahure ikiri mu ijambo ariko abarozi bobo iyi bibiliya barayikoresha mu bantu bambere bari kwisi basoma bibiliya n'abarozi bakayize mu kuvuga ngo abarozi ibibiliya ibiri muri byo bo baravyaplika mu buryo bw'imhemu mwisi y'imhemu bakabikoresha